Rati-rati, ayo Bu, siapa yang mau beli silakan antri. Rati. Bang, yang spesial bang satu. Bodrek flu dan batuk. Kenapa? Flu? Batuk juga ya? Iya. Itu namanya sakit flu disertai batuk. Obat flu biasa nggak cukup loh. Cepat minum bodrek flu dan batuk. Roti-roti, siapa lagi yang mau beli? Ayo antri lagi. Nah. Yang spesial, Mas. Bodrek flu dan batuk. Kena flu. Batuk juga ya? Biasanya flu memang disertai batuk. Tapi obat flu biasa nggak bisa redakan flu yang disertai batuk. Terus gimana dong? Minum bodrek flu dan batuk. Nanti ngantuk. Itu lebih okenya bodrek flu dan batuk. Redakan flu dan batuk tanpa ngantuk. Produksi PT Tempo Scan Pacific Tbk. Baca aturan pakai jika sakit berlanjut hubungi dokter.